Hai, bertemu lagi sama gua Bima Nasution. Oke, sekarang udah di part 2. Oh iya, sebelumnya thanks yang udah subscribe. Udah 50. Ya, nggak terlalu ini sih. Tapi lumayan 50. Oke, kita lanjutin aja. Rakit PC part kedua. Yuk, di yang kedua gue pengen install kabel-kabelnya. Oke. Pertama-tama kabel yang paling gede dulu kita masukin ke ada nih lubang. Nah, semua kabel udah ditaruh di belakang. Sekarang kita putar dulu. Aduh, nyangkut. Oke. Nyangkut. Ya, nyangkut ya. Nah. Oke. Kita pisahin dulu ini buat kabel yang top panel apalah itu. Oh ya, ada satu lagi yang gue lupa masang, itu fan yang di sebelah sini. Oke, gue skip aja ya. Oke, udah gue pasang fannya. Terus apa aja? Nah, yang pertama itu, aduh ini kecil-kecil nih, nyusahin nih. Ini nih, yang 20 kali 4 pin. 20 kali 4, 20 tambah 4 pin. Dimasukin ke yang ini. Nah, taruh sini aja dulu. Terus buat ini nih, pen. Ganggu itu tuh suara gerinda, ngoeng ngoeng. Nah, semuanya udah terpasang dengan rapi dan ya ala kadarnya, rapi dan ala kadarnya. Terus selanjutnya apa yang harus dilakuin, yaitu kabel manajemen buat ngeberesin semua kabel yang berantakan, sangat berantakan di belakang. Senjatanya apa aja? Pertama, kabel ties.
ini nggak termasuk dalam paket penjualan. Lu bisa beli sendiri di toko bangunan, ada ya paling 1.000-2.000 juga cukup. Casing Armageddon space-nya ininya nggak terlalu besar dan jarak antara frame-framenya juga nggak terlalu besar, jadi mungkin kalian kalau belum terlalu mahir, ya gue juga nggak terlalu mahir, yang penting bisa lah. Jadi harus butuh tenaga ekstra buat nutup case bagian samping ini, dan pastiin nggak ada kabel yang kejepit di pinggir-pinggir. Nggak ada. Oke, pastiin lagi semua kabelnya udah pasang. Oke. Susah banget. Two hours later. Capek banget gue. Udah selesai. Nah, rapi kan? Ya lumayan. Tinggal di gini-giniin aja sedikit-sedikit. Oke. Sekarang, oh ya, tutup. Kita tutup. Ada satu keluhan, hampir jatuh. Keluhan yang pengen gua iniin ke Armageddon. Nah, jadi di paket penjualannya kotak ada si ini nih casingnya. Di dalamnya ada ini yang nggak terpasang di dalam, sama baut-baut di satu pouch atau bungkusan kecil di dalam, sama yang buat tempat kabel. Nah, di situ sama pihak Armageddon-nya nggak di apa istilahnya diberesin, atau seenggaknya dikasih solasi ban di mana kayak di sini. Jadi sama kurirnya kadang-kadang suka dibawa, kan kita nggak tahu apa yang ada di kurir, kegoncang atau ke apa. Jadi si akriliknya kegores-gores bagian dalam. Oke lah, bagian luar dikasih plastik. Seenggaknya bagian dalam juga dikasih plastik. Kalau enggak, kayak begini-beginiannya nih, sama punch baut sama segala macem dikasih solasi atau perekat di dalamnya supaya enggak keguncang-guncang dan menggores akrilik yang ada di bagian dalamnya. Nah,
buat kita tes bagaimana nyala atau enggaknya. Ayo kita langsung ke kamar gua. Ya, selanjutnya tinggal pasang kabel power dan kabel VGA. Oke, kabel power dan kabel VGA-nya udah terpasang. Ini gue pakai keyboard and mouse dari Logitech yang wireless. Jadi ininya juga harus terpasang. Nyalain. Kita lihat. Berjalan dengan normal. By the way, gue cuma pakai yang ini. Yang ini cuma pajangan. Sebenarnya ini udah rusak. Tapi gue taruh situ biar keren. Oke, kita lihat startupnya. Ya, normal. Oke, dia keluar. Nah, gue juga pengen ngucapin terima kasih buat teman-teman gue yang udah mau gue bantu. Ya, orang-orang tampan ini. Lo ngapain lo megang HP emergency di kepala lo? Bang iya bang, ini lampu ya? Yo, thanks ya. Yo. Thanks guys udah mau nonton video gua. Thanks juga buat yang udah subscribe channel gua. Karena udah berapa? Lihat aja di bawah. Terus oh iya, kemarin gua dapat bingkisan dari AMD nih. Baju ini sama nih sepucuk surat cinta dari AMD. Terus 2 stiker ini. Oh iya, jangan lupa nonton Rakit PC part 1 dan satunya lagi. Ya, lihat di sini. Oke. Oh iya, kalau gue udah sampai 100 subscriber, gue bakalan main Deadout Keep of the Darkness. Yang waktu itu pernah gue beli, inget kan? Yang di video awal-awal. Belum gue mainin sampai sekarang. Bukan karena gue takut ya, gue lagi sibuk. Bukan karena gue takut. Oke guys, don't forget to like, comment, and subscribe. Gue Bima Nasution. Bye.